Ndé ba ke wa ye. Micro, donne-lui le micro. Mets le Ndé ba ke wa mɔ na wa le boso. Osi timba mbusa. Na onimele wa mene. Nyolango enimele. Mina mambwango ndé no ba wa. Ma ekwatanga pe bolibi. Eno ba muna ngebuya. Indalewe. Indalewe. Indale ndele monaye. Muna tete Patrice Budi Mboa Bonendale Obonatanga Emasisa Owa Lende Dimato Dimalangwa Miango ke Dimato Njongo. Lende Dimalangwa Miango ke Dimato Njongo. Aux âmes bien nées, la vallée n'attend point le nombre des années. Isso. Bona tete bona ye nde tuse nde be biso nsima na dende o bwa muna sangwaso odi Patrice Lobino o ba mbwa kwalisa ne mboa ndi kanye no ndena eno mne dinge nde so mne dinge eno na mbe na ngwa biso na pona ndenge biso pe nona mboa nde baba bina ba bo bo ne mbo mboa nya yabe nde biso mona tena mo mwa ba mia na mba mwa mbo mwa di suka mwa mbo mwa lokolo ba na mwa ba na mlala uma ye na mbo ba kele mo pa pa ye na lobino iboli da o mwa sunya sawa na tete amele so na ngwa biso na ponda njeni ka ye lole lomo njeni ka ye wane lomo na nje amenga no mboa na mwedi mena anga no bambe nyo akela mbo na tete so na wemi di kasapso o mango ye o bamba kwasa ne mboa na neni ome nje ome na mboa na nje wa plan na mboa ibe o basa mongo na basa mongo na batese. E na timsele bionjo masuma onyola bipoedi banyu na epolo inalo edino o otinde yamba kaneni lokwa dinomba nende muna tete mpudi Patrice yena nye obola gob na ba bile no na agence de régulation des télécoms yena nino ka délégué régional ya littoral na sud-ouest ndeni pene muna mbua muna sawa muna douala muna daido obuna teki buna tanga ombia mwa bunendale na timse bio masoma na lopoi ojombelam na mbape na wele kwasa ni mbua sunalambu muna elinge nde ojongelela muna ye na lutotobe tobotobo ombowa muna ye na mbua nyimbino na na mabula mao na bitoti bao ende moi na nyala ne mbua oboso nde emipene moi na yanga mesuele na dute bane bina biwasi na bape bonde na kiele otiti te bane bato mpe bawele wala o oboso donc mbua sawa ebe enyonga bana babilinge bina banga mesuele mbua banga metele mangiya banga mepe bwe na mbua su ebate wala o oboso bukana nika ni mbua sawa di beno so bese lena ekumutakaso omia mitobi boye jenene na liewe ma yoso di nkoto me lie jongele di mbambela su bo ba ita ba plato poto bambu bambu nde di ntopo duala la su na bine di kumbu basu basawa bese na ba di nkoto me obi aneni di mbambela su le no nde ya place ta kiele di bate koto me buka na je no nyana mbua sawa nyende kampu manfi na te na kampu ya plana ni mbua nyese ibe umulongo mbua sawa ni nsawa nya Frensi ni nsawa nya English ni diaspora ye na nyende bisoka ngwangwa tubutubu munalanga me no bulane ya pla bi bilongisa mbe di bolamu eso te nika ya pla na edinga su elongi su ye na ye nginya ngondo ebate o wala ni ebola oboso nde ebate wala mo boso ombasa ne dimwa bandene bekombu bina bi bana basawa ba ministre ba DG ba bene ikwadi ya bwena bikwadi ba mbwa bo mombe matwilame kane yino jenene ya dikolo nika Ya planika ya plana mianga masu ma mbua me na bato bese bino pla o onongo ba bato bongwane na diwele swele nde dibutu te pe neni la bene no mbwang ombwa sawa ni mbwang di beno bane bato ba epo onongo mo balamu nde bisomo mene dijandi owolo onya dijanda ya pla mbwa su ndolo ya pla mbwa su msango ya pla na dibe dianongo na mbwa su ebe ebusu kane bambambe badie no somo na meso nde somele na so bana asawa dibe diadiwo dikaka meka bumba disene muna sawa bia na aponde taxe wa ndele ne ndi moka mbwa mwa bwena mbua kiele ebe bwa mna njino bukali na njino na somele so bio njo aswa masoma nde na baese pe na muna mbua te ongele na mbua onde nye mbua buso awa sepe na bwe na mbua o ebate panya na kiele buka na njino na timsele bio masoma. Biso na tete wana ni bango ni bolona litelame kiele pe na inongo mune di bempe pe na mbua ebete wana buso musango bena.